Hello guys, mui olonge RR Chakma, aro bekkunore swagat gorong mo YouTube channel-ot. Te pehli bar, first time mane mui Changma hodani ei vlog-so banangor. Mane hette tumi supply pani hette no po, se karonani ekkana mui toma idu bujei dibar chesta gorim. Ekku bortoman paniyan full oye, ekku off guri thom mane, off gurim. Karon ebo belle noi do, belle belle tena eri didung. Ekkunu do te ekku juni on guri donge oi, paniyan bekkan sej obo goi, belle mile une aro jemma hobak, edokke jadi eri di gurinei. Iye so tumi dego, pani porelli indittun ekku full oye. Ekku bacchede prai 3:30 oye oi. Te bon olo obe. Te iyen olode generator. Te iyen do hono line-ottun fitting gocche ebo generator-an. Te iyot jodi diesel didak ba hi loi sole mui do hobor no pangor, na petrol loi diesel obode mo ijebe. Te diesel jodi didak, jot dileyo tumi pani pela. Te ekkunu mane complain ejede hi pani no pei, jot dileyo no pei, sannye gurinei je suna jai do hoda. Te hette no po, iyan olode solar-an. Te solar-an olode rod dile te pani udegoi, jot dile no udegoi. Te iyot hono salebar nei, amare hono diesel, kerosene, petrol hono no don iyan salebatte. Judiyo didak, te tumi jot dileyo pelan, rod dileyo pelan. Ikko pani ani dim, ikko prai 5ta oye. Ikko tumi hobor pebade hette pani manye no pan. Main karonan ebo je hobor no po, hakkon tumi video bo dojjo dhuri thago, nichchoi tumi sei peba. Mui ekko paniyan eri dim. Mui Mamada ei gorano iyottun tomare example ijebe demo de. Hette pani no pan manye. Mo goranottun degelengun mo iyot ebo nei mane supply pani. Pipe ebo no ejon. Ei ye so tumi. Iyen olode bana example otte mui tomare deyangotte. Pani hette manye no pan. Ei ye dego. Dego do. Hette no pan manye. Degi paror obol tumi, buji paror obol. Manye goda bek paniyen do pore porai bek mane iye durit ini bek full oye. Tara gadiyo poreyon. Hintu je tara onucche bade thonde, na bile oborong pure purai, tara no babonde hi, ama Changma do hi. Tenga undir ama iye onolle pari, obolle pari babonde ai. Te iyen honna use guribo, ekku ena bade porello de iyen paniyen. Tumi nije dego, nije babi so iye. So, iyen do hono jone gadi paribak, e paniyen doi? Hono jone do hei paribak, ei anye guri thonde, ei ye. Mui mane adamot dikkongoi, actually mui tarare attack no gurim, ha ha idu dikkong mui 10-12 an mane ghor ekka ekka mane siyongoi mui. Dinno, mui dinot siyongoi de mane. Te mane tara pani tuli tulai, gadi gudai. Ei ibe on pipe-po. Dine rede on ibe oburibakke nang nei puro. E on bade jaide, jaide, e jaide ai. Mone hole ami judi huli dide oi paniyen. Ei siyot mane huli dile oi. E on bade thebode, o porele goi te gai gai obolok. Te toma idu ekkan mui ajjur gurinei request, bab bei ma bon lok, bekkune padok, bekkune tenga duon. Tumi sanye no uccho, tomar judi paniyen low porode oi, tumi obucchogoi. Te siyen hono tenga no lage obotte goi. Hakka toma indi pani lumegoi oi? Lumegoi oi. Ei ye so, te hakka yo idu bera ecche. Te pani lumegoi. Te mui ekko video banei dongotte ni hakka. Manye mane paniyen lolai. Mane jettoman mane paniyen puran do ai. Mane lolai gadi gudai jokkun buri burai. Paniyen je se pipe-po mane on guri thonne mane. Te paniyen do ene bade bejai ode none. Ene bade pore ode none. Te tara juni bonot tak, te onjo jone do pebakkoi pani. Hokko mane complain ora ecchon, mane te hette no de, ta iyot do pani jai. Sannye guriyo mane complain ora ecche. Te mui do ene hiye ekka osomujje elo, gelle molbare none meeting oyede je panitte. Oni hakka, ei, te muiyo ekka jeno ta orong, mane meeting-ot. Ei siye mui ekka video moddhe indi mane, karon ghore ghore jene do ikkuri mana guribar lo osombhob. Te video bo sette toma idu bab bei ma bon lok je je sor, bekkuno ama adamot jere ama pani tingkobottun je je pani pai, ta idu ei video bo lumebo para gurinei ekkan request obo mane. Aro judi harar mobile nede oi, tumi video bo ekka degeyo ba tumi hodo anya anya guri hodon bilin. Mui do hobor pang, mane dijonore hona hona tenga tuli de. Jemon ama iyottun Bengalle Aju, Teyo aro Chandra Debbo bebo tara tuli don. Te tarayo bejara une sade ha tenga, ha guru honna sore dede ai ekkan hoda ai. Te tara parapang bedon pande. Amare tenga tuli dedon de, debo tararo hottoman goda dinno bo lage ole bejara unor. Tararo do ham thai, nijo personally ham goro ham thai. Tarayo tenga un bere bere tuli diban. Pach pach do oinano hijeni je Changma hoda je suno jai do. Tar mane hi tenga tulile bile hi thaul loi lorebakon. Te sini parapang ekka hoda. Ona na, ekkena ekkan gurinei iya thenki ikko piye, te bekkune mili juli hebatte noney oi, bekkune pani bak guri hebatte hosto no oi para gomene de, te sibeyo suli juri heno jani de oi. Te tumi ekka babiso ikku jugot. O, te aro ekkan, ei video bo olode mamayo no hoi, mo beboyo no hoi, video ekko banei de bilinei. Iye olode just tumi hobor pebatte mane. Actually mor video banana uddesho olode bab-bei ma-bon lok judiyo bej hoi jeyede oi. Toma idu ekdom ajjur gurinei mama ong mui. Te actually mui video bo bane main uddesho an olode hette pani no pan hon. Ei se uddeshe mui video bo toma idu sadharon mote ekka prostut ucchong. Te tumi hanye pela, hanye no po. Te ma dagiyeno babi sange oi do. Te mama ettoman jaga diye te, tumi nije dego. Iyot te onyo ekkan ama Changma eneyo madi nei. Te onyo ekkan hedotte otte yo je se tengaun je lili lekkan doi. Te siyen bad de. Te mo bebo onyo iyet ei pani tanki botte mone hole jeyo no pare. Te mama tumi hobor po ta attan anni oye. Te plus aro babayo nei. Te tumi do bekkune hobor po. Te ekjon nitto iyot bondi guri tha pore je, time to time tomare iyot di puribo pani. Te hokke phul oi, obora puribo, onora puribo. Ei siye mui ekka video bo moddhe moddhe mane toma idu janei dibatte ei siye ekka video gocchonge. Te hono jone duk no peyo para, hono jone mono dukko no anyo ei video bo se jai. Tar mane hoide hoda hulunge ai, te tumiyo nije nije comment uccho mane, te ikkunu do pani di time gurinei pode ai. Duri benne juni 6tattun duri eri didi, on guri didi oi. 10ta baji sanne guri phul oi. 10tattun durinei phul oi, ar judi eri donge oi, 12ta song judi eri didi oi, te 12tattun durinei aro tula poregoi pani, paniyan poregoi 12ta song eri didi ai. Te 12ta song eri didi ai. Aro 12tattun durinei prai 3ta, 4ta bajegoi te phul ode. Te aro judi tulibar ole do hono noi, ar siyottun ses oi jai oi, tulibar no pare. Te ibe do thanda season, te barije lokke hi oi, do no ole tin time o do no ole oi parapang mo ijebe, na di time oi mui do hobor no pang. Te ui je bap-bei lok, ma-bon lok, puro bol pocche oi video bo. Mane mane da attan jane free ore loi, mobile ani tori ducche guri thana. Te obo, bekkuno idu thank you, je je nahi last song mo video bo siyo. Bohut bohut dhonyobad, bohut bohut thank you.